Pininili puthot nalitum han video kimi nangwan pithu iglo. La pen copy video ma pole nalitum la thumbnail mate title la long stami thek ponlong ikpo. La pen non he jong gala government hin pen stami pangdak pon iglo. APDCL mate Assam Power Distribution Company Limited. La pen la consumer ID, la pen la voter ID, la pen Adhar card koson se killing neng ma jola so puthak se government hin pen pangdak pono. La pen pinia bangke nili nali tumpan la bang so video long koson si killing neng ma la so puthak si nang than pachini pon ikpo. La si aprang si kardom kadoka via fanta. La pen nilimen la ki avinas teron la pen non kilang bom nali tum la bangke Karbi 2.0 YouTube channel. La bang so channel long nali tum non sinang ka homri mi pulote subscribe ko la pen adung hes tame belarjan dui daka nali tum ber ponik deno. Tangte pini la bang so video futhakle jethan pononang. Lapenali tum kilingya phanla APDCL labangso official website along nali tum muwang ek nangpo mate nili labangso aling mate a website nili labangso video description along nili pik derlo hodak penle nali tum dampeta choglo lapenali tum stami ajat a browser pen stami ingpu igon lapenali tum atheng no stamil lasonarjan nang klang ikpo lapen labangke Assam Power Distribution Company Limited lo labangke mate thihek pen APDCL labangso official website iglo lapen nali tum kilingi afan polote nali tum labangso website long wang ignang pol lapen wang igdet pen afit nali tum dakpen penaan facility nali tum dakpen long poni lapen kapre ka site nali tum claim pon me la dakpen jongsi nali tum claimi polote lapen non kilingi afan polote nali tum lapu akung anat mate anat nali tum lang ikpa menon ni lista me dak aki sin pen dak nang piklang ikpola 3 line dui nali tum la hingpet ki thom dui la bang sodim nali tum ber ik denon dak berdet pen afit nali tum atheng no sta me dak pen an option ki wangi nali tum lapu anat lang lo polote afrangsi home lapen age lapen policy lapen tender lapen news and media lapen contact dui labang so ber nali tum login option nali tum dakpen long pon igi la login option on nali tum ber ignang pon ini dak zoom nang pikpo lapen nali tum la klar dak pen lang pon igon labang so login option long nali tum thek pon long igi labang so dim nali tum ber ignang po dak ber det pen afit nali tum log into your account pula sonan chiklang ikpon nali tum athengno la penali tum jong si aprang ta labang so website alo nali tum registration alo pulte nali tum dak mobile number ber pen nali tum send OTP long ber ikpen OTP nali tum a mobile number on kile OTP nali tum fill up pen la dak login pon melo tangte nansi nali tum nang kahumri milang pulte la so ber nali tum thegloin do not have any account register here la son ke tokdi nali tum dak lang pon ikon labang so dim ber ignang pon non si nang kahumri milang polote nali tum aprang si registration paprang nang po lapen register ya fan nali tum dakpen consumer number nali tum dakpen berpon ik nang po consumer number kona sikiloing ma polote nali tum ahem along stame electric bill mate current bill labang so hod nang kilele aslip mate akagos 2 mine alu achat 2 mine labang so alu achat long nali tum consumer number thegloing 10 digit labang so digit nali tum dakpen berdon iknang po lapen nilista me dak consumer number berik ala lapen consumer number berdet pen afit nali tum labang so thai arjana long ri ero arjana long dak ber ikon dak ber ik det pen nali tum matheng nusta me loading ikpo ape sabang lapen nali tum chonghong ik channel labang kinon akimi registration ya a process ni lin na peklang pon eklo lapen dak network asap so dak england hoy mate slow hoy diti lasi chonghong pon ik chen nang lona lapen ladak thekloin nali tum dak tok do consumer number is already registered with mobile number dak nili number sidolo nali tum thek ponang po lapen to update your mobile number nali tum click here dak ber ik pen nali tum mobile number update ik melo lapen nali tum labang so consumer number ber det pen afit ho dak nali tum
mobile number update ifan mobile number nalitum pidun ignang po lapen Adhar number lahai hui nalitum pidun ignang po laka update ahur lapen dag la lok update mate registration ahur lo la registration dat apit nalitum puthot nalitum back wangsi login po nang po ni nalitum phanam piklang pon ikpo lapen back wang thu ignang po nalitum dag back wang dat pen puthot nalitum labangso 3 line along ber thu ignang po amo kicheng si ke berason labangso 3 line along ber ignang po dag ber igdet benefit puthot nalitum matheng no lason arjan na chiklang thu ikpol lapen nalitum la arvia not lang igon dag login pu do thui la login adim nalitum puthot ber thu ignang po registration date afit lo labangke lapen nalitum mobile number la dag ber ignang po nili dag mobile number ber ik po lapen login pon po lapen apiklang pon ik lapen login ni fan nalitum mobile number ber ignang po lapen la send OTP nalitum theklongi labangso dim ber ignang po send OTP adim ber igdet penalitum a mobile long stami OTP bangke nang le ikpo labangso OTP nalitum fill up pon ignang po danalitum thek polang po OTP send successfully dagna chiklang iglo lapen OTP fan chohong ikcher na OTP ba nang le rek po nang le rek lo stami nang li chohong ikcher nang alomso ala sila labangso YouTube channel long jong si komani abang phu abang phi nang kohomri mi do pul nang litum subscribe igon lapen bell arjan to dui da kana litum ber pon ik denon tangte OTP fan chohong ikcher lana OTP bang dang nang lig alo lasni li dak puthot OTP ni li dak copy pon pol bangso OTP lapen OTP na litum dak pen tok pon igdet benefit na litum la login option dui dak ber ikon labangso dim ber igdet benefit lapen afrang process na litum pantani li nampik lang pon ikpo napen kaduka we phone tuning riglo nalitum jong si labangso video ta lang mission pol nalitum kan maser un serik thala bangke nalitum killing ning bangke labangke link vek nang po non news long kapre kapre ga news long step me dakpen pipon bom lo labangso update ning po bang mateling ning po bangke nasi killing ya fanalitum no ko dam dipin penalitum hemi nilun pen stame nalitum mobile pen stame link ikmelo labangso Adhar card la pen la karen anat bangke la penali tum dak pen thek ponlong ikpo thak dui mobile number la penali tum amen du ikpo la koma abang phu mate abang phi amen pen sila bangso karen Apdcl lalong kipidon ma consumer koma amen pen mala bangso amen du ikpo lapen la son thata nalitum la screen along thek ponlong ikpo ni dak pen nampiklang pon ye phan bor ipon ikpo lapen la dak pen nalitum voter ID ifik nalitum dak pen voter ID number lapen Adhar number nalitum dak pen pi ignang po lapen Adhar number pi igdet pen nalitum la update pu thek loi labang so adim ber ikpen nalitum update nang po lapen update data feed nalitum da update bang successful update po ci update po lapen nalitum labang so update ahut sting ini pin penalitum screenshot bang endun igdet nang po dalo pulte mo non phithang ka siksak avide di fano na hello ka update bang joy ke ladak la screen lo nalitum thek polong po voter ID number lapen Adhar number lapen lahini pidona da choklo lapen nalitum la update thek loin la beralong dak ber iglote labangke link det pola consumer penke mate Apdcl labang so dim bangke la chiling ikpo jo la hello kiling ning ya process bangke lapen nilita bini bangke nilita dak link le asap so network dak problem hoy jo ini sini li bang link pon ik det po lapen battery ta asap so komre asini li penap kalte penap dik masini li link ikpo lapen